No mama ato ina haw i, pakayni 'orip, pakayni to no 'orip ita haw i, to wawa a caay a papanokas saan. Kami ira ko caay a 条件 nira salikaka. Ano ira ko loma' no mita, ira ko caysal no mita haw i, pakayni niya loma' caysal, 先扣下来 salikaka. 不足的就一笔勾销。 Ano matero kiya payso, min han no tokang no sipin a miala kiya loma' caysal no mita. 那个所谓的父债子不还的，叫做继承的理由是在这里。Kita ano awaay ko payso mita, no mama no ina haw i, ratek. 我们的记录， wawa 妹妹以后在银行里面，他也许能够申请任何的贷款，他都有记录。Alhamdulillah, 我们再回来看这个经文。Caay a panongen ko Tapang i, 'orip kita a, ya, ko kita salikaka, caay pafeli. O maan ko niya a imi salikaka. Nanay ko niya a singko, patong namo ko wawa namo saan. 传给我们的下一代的意思 salikaka. Ano mana'ay kita a pafeli a pasifana', paratoh to niya a nga'ay a ratoh a singko haw i, 'ilo ita salikaka. Ko niya 'ilo haw i, itini i teloc no mita 'araw, malayap, wawa ato teloc no mita konian a 'ilo salikaka. 我这样 sowal 在用台语教会，就是台湾的，就该说是用台语念可能比较清楚啊。 那1千2百三百五，化为清，四大一竅我无赢，五大十二半出金， saan，因为它有押韵的缘故。 Mas ko ini. Nengneng ko misa'icel saan a mita'ong to Tapang. Patireng to kiwkay, itini niyaro'. Saka tolo a pilipayay, saka lima a pilipayay, saka enem a pilipayay, saka pilipayay, halak a pilipayay, nika. Ko mato'asay no mita itini kiwkay, mato'asay no mita masaka. Tangasa saka tosa o mama ira kita haw i, pafana' ko ma'araw nara, ko lalok ko mama no ina nira ko ako ama no mako no nika. Sa misa'icel a mitoto. Paka'araw saka mangalay a mitoor. Pasifana' a paso'elin nira a Kawas, Tapang salikaka. Kawrira, teloc no mita haw i, o sona no mita haw i, o wawa no mita haw i. Caay paka'araw koya, itiya ho, wata ko pafeli ko Tapang pahapinang ya kafahekaay a demak. Caay paka'araw nangra. O sona no mita. Nengneng. O pitengil a cecay, saka taneng nangra konian a singko. Nengneng. Han sa ko mato'asay, han sa ko moksi ko neno sipan, mahaenay haw a cecay. 但是有时候不清楚 salikaka, masamaan ko imi niya amin, masamaan ko imi niya, na iro a pakayni to ngangan ni Yis to a amin, nanay, na iro maan niya sa, motefay a rikec, mafokil sa salikaka. Na iro adihay pasina i Pangcah Codad, na iro sa, tiya i demak tiya, tiya i demak kiraan, sa mafokil. Tangasa saka sepat, sona, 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 sona. Pati, teka pati mo a milongoc, na cecay, na tosa, na mo^tep, na pinapina, aya, tadi karek pa ako ni, na, ay, mafokil, kapotian. Molaliw, molaliw, kaya, 一个榕树下。 O, limaw tadi a kiwkay. O, limaw a ngatang kapah. Tangasa sa i sona, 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 pina, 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 haw i. Patomes ko sabiyan ko loma' salikaka. So'elinay ko salikaka o polong i, sa Taywanay a kiwkay, saka masadak matiniay a 谚语 hananay. Na, o, na, o, na, sa lima polong. Akin to, Mafana'ay telek sa kira nika kalakaw i, pahaen kita hakiya. O kini katalawan a minengneng miharateng to niya pasifana' no Tapang salikaka. Oniya kiya tefot hananay sa ko Pawlo. Kasini'adaan kiya, kalimelaan kiya kasida'ay no Tapang a tomas itiya ho. Nangan sa i codad no tahal awa. Palasawad. Iro ko niya codad no Tapang koniya. Itini i tiya sa Tapang a pasifana'. Pada sowal i Korin 14, saka 4, siya sowal sa itira. Nikawrira, oya mihakelongay a tamdaw to romaroma a kawakawas i, o sakarafit nangra a mapades. 别的谁带别的，他们的仇敌讲，所以呢，那时候是说， Ato i Taneng 14, 26 kosir sa, sowal sa itira. O mangodoay ko Tapang i, ira ko piti'eran ningra, halo parod no loma' ningra a rihaday a tanektek saan. Sa ko Amis, o so'elinay a sowal no Tapang i, so'elinay ko. Ano o romaromaay a kawas i ka'aman i, tedo nira haw i. Matongal kiya pades no tamdaw salikaka. Ano caay ko pisang, kamoto, ta'ong niya a Tapang mita, hanen pasifana' to wawa, to telok nira haw i, to telok. Awa, takitsan Tapang to wawa, to telok nira salikaka. Sa karihaday sa. Saka sowal sa i, saka 6 a kosir no Tapang, saka o maolahay takowanan o mitotoay to limo'ot ako a tamdaw i, patalahekalen ako ko tadamaanay a olah ako i cangraan. Tangasa sa i pinapina a patek no katatoto no telok nangra saan. Mapolong, nanay sa'icelen no mita, tanoken no mita, rariden no mita, ano piso'elinay a pasifana' no Tapang i cangraan a codad, ano pinayap no mita sowal no Tapang, kita a mimoyang ko parod no loma' no salikaka. Ano sa'icelen no mita, sarocoden no mita, rariden no mita, ano so'elinay paini, pakayni no Fangcalay a Codad ko sowal no mita a pasifana' haw i. Oniya 信仰不是一个口号 salikaka, a cecay i Moris salikaka, a cecay, irihay to, a cecay salikaka. O so'elinay ko sowal. Pakayni Fangcalay a Codad, 正确的一个观念 hananay. Caay ko no roma, caay ko no foksi, caay ko no ciwlo. Pakayni Fangcalay a Codad, caay ko sowal no Tapang. Mamalaya, wawa, Totoo, caay pinangan kapangan, 追求 to, ira ko maanay nga'ayay a demak, 财物不是什么大。 Cecay nanay, mapalak a pakasir a mita'ong sa kitanan, ira ko lomod no Tapang sa kitanan, sowal sa kitanan, 爱他所他见面的对象，我很巴结，一直到现在。 Sowal to kami, mana pakayni olah no Tapang, kitanan haw i. 不要让这个偶像把神的祝福给挡住。 Na pasowal no Tapang haw i, nanay malayap no mita kina sapalemed kitanan. Lomod no Tapang kina kitanan. 神其实我还是要强调上个主日说的，神的要求其实不难，他的心意只是叫我们愿意来亲近他，领受他，相信他，去享受他的祝福。 Nanay a mahapinang no mita ko pasifana' no Tapang, mafana' kita, paini, paini, hay, paini, polong ira, romadiw nira, sapakita radiw. 耶和华你是我的神，这个， romadiw haw i, polong ira paniha, polong. Na samaan niya, na ko saan Tapang a nilalakan, mafana' ta haw, malayap kita haw. Caay ka ko'esi ko mitodong to Tapang i kananan to kaka. Nengneng cecay a sapitomod i kananan, saloco'en i ngata, i pasoping, takowanan sa cecay ko lomod to Tapang i kananan. Caay pinga'ay ko Tapang a nanay a manga'ay ko 'orip nita i hekal. Caay pilalan ko Tapang a caay pikakaka. Caay piharateng. Ano i kaka, pilongoc. Saloco'en kita, Kawas kita, Tapang kita. Nanay sina'on kamo sa, sifana' Tapang kita salikaka. Nanay, hadenem a pilongoc, pitoor, piti'er kita ko, 'icel namo a pasifana' ko teloc namo. Saan salikaka. Pakalayan ako, koya kakarayan, palemes, sira'it, mako i tamdaw. Ira ko longoc to Tapang kita salikaka. Nanay, mafana' kita, mahapinang no mita, mataneng no mita, koya limo'ot, Tapang kitanan. Salikaka matini, polong kita pangha, polong. Ano kita a midemak, lahecik i a sowal Tapang, 'orip kita, polong kita pangha, polong kita. 愿你再次来帮助我们，真的明白你的心意。愿你再次来帮助我们，真的知道体会到神你在我们身上这个祝福。主，你的心意是叫我们更加明白你的话语，以致我们愿意来遵守，以致我们愿意来彰显神你自己。 主，因为主，若我们不如此做，主你说，恨你的，不与，主啊，如此做的，主你会追讨他的罪。 耶稣全在帮助我们，帮助我们常常与我们同在，帮助我们恩待你自己的儿女。主帮助我们，虽然我们看不到你，虽然我们体系上看见，知道你是个灵，我们拜你是个灵，我们看，主，我们看不见你，在我们有限的眼睛当中，我们有限的眼力当中，我们实在是看不到你。 可是主，我们知道你是一个灵，但用诚实跟真理来拜你。 主，让我们对你的信心是比一切看到、比一切摸到的更要确定。主，当我们确定我们的眼睛、我们的信心是比一切看到的、摸到更加确定的时候，主，我们就可以再次、再一次的来领受你从我们身上来给我们的祝福跟福分。 主，愿你继续每天的恩待跟扶持我们，让我们走在这条路上，我们就更加明白，我们更加体会，我们更加愿意来继续跟随这条信仰的道路，直到你再来那天为止。 主赐福我们，恩待我们，扶持我们。谢谢你，听从你的祷告，是奉耶稣基督的名，阿们。Hay, o to tahaw i mitini kita.